Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саккуна пӑсса йӗркелекен промышленность продукцийӗн ҫаврӑнӑшне хирӗҫле ӗҫлекен республика комиссийӗн ларӑвне ирттерчӗ. Унта граждан институчӗсен пӗлтерӗшӗ, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каларӗ. Агропромышленность тытӑмӗнче вӑй хуракан предприятисен, вӗренӳ учрежденисенче ӑс пухакансене тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫуртсенче пурӑнакансене паха та тутлӑ апатпа тивӗҫтермелли пирки те калаҫрӗҫ. Республикӑри суту-илӳпе промышленноҫ палатин ертӳҫи Игорь Кустарин тӗрӗслеве тухнине, чылай предприяти сертификаци ҫукки пирки пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа та кирлӗ документсем пулмасан вӗсене фальсификат тесе те йышӑнма пултараҫҫӗ. Ҫапах та саккун тӗлӗшӗнчи шӑйрӑксене якатма пулӑшма асӑннӑ пӗрлешӳ пур енчен те хатӗрри пулнине пӗлтерчӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская апат-ҫимӗҫ енӗпе ӗҫлекен предприятисене тӗрӗсленӗ чухне пахалӑхсӑр продукци шыраса илнӗ тӗслӗхсемпе паллаштарчӗ. Вӗсен йышӗнче Вӑрнарти сом завод, Ядрин молоко, Акконд, сӗт-ҫу кӑларакан предприятисем тата ҫӑкӑр-булка кӑларакан хӑш-пӗр пӗрлешӳсем тунӑ продукци пахалӑх тӗлӗшӗнчен тӗрӗслекенсене тивӗҫтермен. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗрентӳ учрежденийӗсене Элӗк тата Красноармейски тӑрӑхӗсенче вырӑнти райпосемпе 22 пӗлӳ ҫуртне вӗри апатпа тивӗҫтерес енӗпе пилотлӑ проект хута яни пирки сӑмах пуҫарчӗ. Малашне социаллӑ пӗлтерӗшлӗ учрежденисенче те паха тӗслӗхе сарас енӗпе тишкерӳллӗ ӗҫсем ирттерме хушрӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Инна Волкова республикӑри предприятисем тӗрӗс паллӑ тытӑмра регистрациленме пуҫланине палӑртрӗ. Авӑн уйӑхӗнчен алкогольсӗр шӗвексем, медицина хатӗрӗсене, электронлӑ сигаретсем кӑларакан пӗрлешӳсем, ача-пӑча апатланӑвӗ валли кӑларакан шывпа ӗҫлекенсен раштав уйӑхӗнчен путӑлкаллӑ шыва регистрацилеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ Федерацин ветеринари тата фитосанитари надзорӗн службин Чӑваш Республикинчи тата Ульяновск облаҫӗнчи управленийӗн пуҫлӑхне Меркурий тытӑм мӗнле ӗҫлени пирки те пӗлтерме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов.